my contract. My reasons anali wambiri. Mene timagwira ntchito mu government tikamasolve my problems. Certain people were not liking it. And zija zinachitikira achinaphwiyo kuti anthu ena akamaombera. Ineyo there have been those attempts whereby people are following you. Okay, we have created a lot of enemies, and I knew kunena kuti sindikuyenera kukhala ndikugwira ntchito pa position imene jai for more than 3 years. Anthu akanandipa. Ziyankhulo iye adamulemba ntchito ndachikhoza sulungwetu. Komanso iye ndatiwenera kumpanga ABCB ambe kummanga iye. Chifukwa kusukulu sadapita sala amanda sali ya munthu wa PhD. Anapita sukulu yake risala samalandira. Officer dalija iye sala amanda yake. Kulenga magari murabo mokaphwanyitsa rapusena anakaphwanyitsa gari muru kuchibwezi kuncheyo. Arampezerera kumauza akazaka ndimanga munthu omanga okhala musero amayankha phone. Anyway, pali breaking news apa, pali mkulu ameneyo tinampanga kale post amene dzina lake ndi Anthony Bendulo amene amagwira ntchito ndithu ku office ya president. Nde mkulu ameneyo pachanapanga design nde panopa ndithu akuyankhula zina zake zomapanga expose kuti akuluakulu pali ABCD pa chinyengo ichi. Komano out of nowhere sitikuzoza kuti chachitika nchani chifukwa maybe mupanga check ndinuyo pambali pake pamuona picture ya Tia Mulangeni, mtsikana amene anatchuka kwambiriso ndi ma audios like odabwitsaja okhuzana ndi awanda nawo akali ati kuti amafuna kuchanichani kupha president maaudio ake amenacho. Komanso pali maaudio ena amene okhanga kuti scandal yaku State House makuti ace ameneyu ndi Tia Mulangeni amene itu ali behind those audios. Ndiyeno pakatano live yakulu awawa Tia Mulangeni akubwera ndi akufuna awayankhe. Ndi sitikuzoza kuti kazigwirizana komano kuliso kulalata kumulalatira nkuso mkulu ameneyo. Ndi anyway poti ulendo tupita ku 16 September ndi zochitika munjira zambiri mungakhala pomwepo tiziona kuti chikuchitika ndi chani. Sorry, yesterday napezeka zoti sinapange live because I was in transit. And I could not be able to do live bwinobwino. And nditapanga video mene ndinapanga ya live yoyambilira I noted and I was expecting kunena kuti there's going to be a response, and response yake inalionena kuti aisera kulemba ti anthu tilembe maarticle trying kukonza mbiri, actually because that's the trend, that's the behavior imene imachitika nthawi zonse pakakhala pachitika zinthu zoti ndizolakwika wina akazionetsa kuti zinthu zikulakwika motene or kuti akauze anthu a president kumbali kwa mapito kauza yayi zimenezo munthu sanatimvetsetse. And I think I've seen timaataki akuti ameneyo sanazimvetsetse zimenezi ati chifukwa chokuti alibe degree. Zimandiseketsa because dziko la Malawi lili ndi mavuto ambiri, komanso dziko la Malawi tiliso ndi ma professor ambiri, tili ndi ma degree holders ambiri. So if a degree was something that was going to solve the problems of this country, Malawi right now sibwezi kukhala ndi mavuto inali wonse chifukwa kuti tili ndi anthu ambiri ophunzira amene ophunzirawo zinthu zina akumakanika kusolva. And zimakhala zinthu zoseketsa kuti people fail to appreciate wisdom, differentiating it with intelligence, and also understanding why do we go to school. Tumapita ku school titikatani, tumapita ku school so that at least knowledge because kutitsegula maso athu, ikatitsegula maso athu we can be able to learn to make use that knowledge that we have gotten from the classroom. And a proof that somebody anapita mu classroom kumabwera certificate epepala ndi ngati unafika form 2 kumakhala pepala la form 2, standard 8 pepala la standard 8, form 4 pepala la standard la form 4, university pepala la whatever stages and stages. So whether it's going to be a certificate, a diploma, a degree, a master's degree, and actually others they have a lot of degrees, a couple of them.
The assumption is that munthu akakhala ndi paper ngati limene lili ndiye kuti ali ndi knowledge imene ikuyenera kukhala ndi munthu amene anakaphunzira konse imeneyoyo. But here in Malawi, we have seen that the assumption that we have also works contrary to the reality on the ground. That it's not always where somebody has got a paper, then it means that muntu is wise. And ambili they have tried to bring this because I think anthu ambiri amakhulupirira kuti akhale ndi degree ngati alibe. You have seen ena kumapita ku Jerusalem University ndi malo ena kumafuna kuti akatenge degree yo cholinga kuti atadzioneka zoti iwo ndophunzira, because I think ku Malawi measure ya knowledge ndi wisdom ya munthu kapena experience ndi skill ya munthu mumatengera pa paper lalo. But if we see a lot of things, like for example, magalimoto amene timakwera Ford did not have a PhD for him to come up with a Ford car. The same with many alili the Facebook is iPhone and all these other things. And some of us tikuchoka in an ecosystem where ineyo as a person ndimadziwa zinthu zambiri. I was privileged to be one of the first animators in Malawi. We are doing video cartoons and animations, which is the last stage of TV production as early as 2008, something that even right now the University of Malawi they don't teach. Aside of that, I do programming, I do cybersecurity work, I do a bit of security and intelligence kind of work, and I work with different government institutions as well, even private companies. We render those services, and in Chito yo imateka bwinobwino. So zimakala zinthu zoseketsa kwambiri for someone to want to still push me, push. Utonetse degree as if you degree magwira ntchito. Degree sigwira ntchito. Actually, I have someone that I know anapezeka zoti anakhoza 16 points MSc yake ali ndi degree yake koma akamagwira ntchito simadutsa 6 months ntchito amakhala zoti amuchotsa, because the issue is not the paper. So I wanted to address this because it keeps on coming. Secondly, I wanted to address the issue many it keeps on coming. Yeah. Bendulo amagwira ntchito ku Department of Innovation ku OPC, high profile ngati manager, then inde kuti amene yuyu mwina anakhulana ndi Madam SPC akoleni zamba chifukwa chake anasiya ntchito, he was bitter, so he's bitter. The assumption is inde kuti amene zinthu zake sizikumuyendera, then he's pushing this ndicho linga chonena kuti apeze ntchito. Ineyo as a person anthu timakhala anthu osiyanasiyana, and I understand kuti there are so many people at my age I mean, they're still wanting to work. Pamene ineyo mene ndimakula all along, I've been doing business and I've been privileged. Kuti mulungu anandikondera. I've been in more than 12 African countries. I've been to Europe. I've been to a number of countries. Ena kukhala until when some of us tinatopa nkuzanena kuti ifeyo tufuna ndibwerere ku Malawi kuti tikakonze mavuto amene ali ku Malawi kuti Malawi wathuja akhale kuti komena tonsefe. So that's why some of us, when we came back, tinaika mutu panjanje because we had a purpose, and the purpose was to say I should be able to put my contribution with the skills that God has granted me with, ndithandize kugwiritsira ntchito kuti Malawi akhale Malawi amene tikufuna. Ndicho linga chonena kuti tisiye zomayendayenda kuti tipite tikakhaleko mwina ku Mozambique ndi malo ena otero. So why am I bringing these things? Tikanena kuti apa pali my illegal appointments, ena akamanena iyayi iweyo ulibe degree unapeza bwanji ntchito ya udirector. Chimene ndimafuna ndinene tsiku la lero nzoti I was a director of innovation and creativity. So as I said koyambilira, for example, innovation imene tikuyamba timakamba innovation, even my University of Malawi kulibe amene course imene amapanga ya innovation at this particular period of time, 2020-2021. So if even the universities of Malawi, they were not offering that course, how were the people expecting kunena kuti munthu amene akakhala director of innovation yo akhala ali ndi PhD kapena ali ndi master's degree ya innovation yo? And when you're talking about creativity, you don't need to go to school for you to be creative. Ku school usaphunzitsa munthu how to be creative. That's why all the people that have done very unique things, palibe amene angakuza nzoti naphunzira izizi ku school. Ku school you learn my skills. Then, depending with how creative you are,
you are able to do what you're supposed to be able to do. Somebody says they created it for you purposely. Now, this is another thing that I have to tell you. I was given an opportunity to choose kuti ndingathandize bwanji bwana. And when that opportunity came, I said, bwana, the biggest problem that we have ndiyonena kuti mubomam zinthu zambiri zikamasokonekera anthu amanamizira kuti izi ndi za technical. Ndiye akakuwuza nizoti izi ndi za technical, they end up bringing kunena kuti tizikapezeka kunena kuti aitane za consultants and things like that. So we said kuti ife ona ngati kuti zinthu zina zamapanga exaggerate, why can't we have a platform imene ife would be able to go within the Malawi government ndikupeza ngati pali vuto lokhudzana ndi ICT. Ku Malawi kunoko kuli anthu ambiri amene anapita ku skulu, ena anapita skulu za ku Malawi konkono, ena anapita skulu za kunja, ena they are self taught, amaphunzira through online achina Udemy and the others, and anthu akupanga zinthu zoopsa kwambiri, zinthu zabwino. I've seen anthu ambiri amene akupanga zinthu. I have a couple of programmers that I know, young people that are doing zinthu zambiri mbiri zosiyana. Like there's one Noble Hala Pali Anyamaranga hapo. I mean, we've done a number of my projects. So there's a crisis, you call these guys, they sit down, they analyze, and we work and we find kunena kuti kupanga ma solutions and my solutions akuteka. Ndakhandu kumakamba kuti we have done a lot of things. For example, boma limauzidwa zoti silingasiye kupanga ma cash payments in 2021 by December 2020 going to 2021, amati zimene zizi zidzatheka zoti muzipanga EFTs zidzatheka 2023 going to 2024. Using these skills that we are talking about and a combination of different young people, very skilled young people, tinapezeka zonena kuti we sorted this thing that even the World Bank and the IMF amene this is ngatheke pali marisks osiyana siyana, tinapanga zotheka zoti within 5 months by July 2021 boma linasiya kulipira anthu using macheki. Why was it bad? It was bad because anthu amatopezeka munthu mmodzi alandira masalary from a ministries angapo, munthu mmodzi akulandira ma allowances mwina 60 nights in one month, which are things that are not okay. And for us to solve these kind of problems, it means here you are addressing an accounting issue. Someone would come and say, I was supposed to be a chartered accountant for us to be able to sit down and fix this problem. But when you are very innovative, you don't have to be a chartered accountant to solve accounting problems. So with innovation, basically, and Tamabanga mistake thinking innovation is ICT. But innovation basically is doing something new in a different way. And is easy to kumagamba zama bureaucracies, ma resistance to kumazonazi. With development of innovation, timanena kuti, if you go to work and you don't find resistance, it means because a sign that you're bringing something new, people are going to resist. It's like telling someone that stays ku Namiwawa or Sunnyside to say usamuke ugakhale kwakuti. Why should we move? So you are supposed to have reasons why those things are supposed to come. But also when you're saying kuti you are fixing problems in government, the language that you're speaking is you're closing loopholes and you are never liked. So for me, not to be liked by certain people, it's and how, because I've lived like that, that I don't survive by kuti ndikakhale kuti ndikupanga belong in which group ja anthu, and if people are disagreeing with me, if I know that what I'm doing is right, I don't care what anybody else thinks, because as long as you're doing what is right, is right. Why am I bringing these things? I'm bringing these things because these are the things that some people are trying to use akuti kupanga counter kapena kupanga attack. Ndanena zinthu zambiri mbiri. Why are they failing to say Bendlo zimene wanenazi akunama umboni wake ndu iye watulutsa ichi koma zinthu zosizina choncho wapanga misunderstand. They're just saying ayi ameneyo is bitter, ameneyo wazonena kuti amafuna akuti salaries were peanuts. Some of us, when you're working in government, mboma simolemelera. Mukadzaona munthu wina alesa amene akugwira ntchito mboma ndipo walemera chifukwa chokugwira ntchito mboma, munthu ameneyo ndi wakuba. And I'm repeating, mukadzaona munthu wina wake akugwira ntchito mboma and walemera chifukwa chokugwira ntchito mboma, munthu ameneyo ndi wakuba. Now, there are certain times where people say, why did I quit work? Ena mapanga associating kumanena kuti ayi ndiyoti muna ayambana ndi ISPC. That was not the reason.
Actually, if you see Napangadala post that letter that I posted immediately the termination of my contract. My reasons anali wambiri. Mene timagwira ntchito mu government tikamasolve my problems. Certain people were not liking it. And zija zinachitikira achina pwiyo kuti anthu ena akamaombera. Ineyo there have been those attempts whereby people are following you. Okay, we have created a lot of enemies, and I knew kunena kuti sindikuyenera kukhala ndikugwira ntchito pa position imene jai for more than 3 years. Anthu akanandipha. So yes, as far as much as we have to love the country, ndimayeneranso kuti ndidzikondeso ndekha moyo wanga, ndikondeso kunena kuti family yanga ifuna indione ndili moyo, azankolo anga, ana anga, my brothers anga, my sisters anga. So a good dancer knows when to leave the stage. And anthu ambiri samamvetsetsa. If you go ukapeza anthu amene tagwira nawo ntchito akuzanza kuti munthu, how do you live ntchito yayikulu ngati imene jai? You're a director in the office of the president and cabinet. Lastly, chimene ndifuna kupanga address ndisanabwere ku issue yathu ya area 55 ndi issue ya issue yonena kuti akuti Benduloyu anakanika kugwira ntchito with the current government. That's not the issue. The issue ndionena kuti enafeti ndi ma principle kunena kuti tikapita ifeyo, yes, the sacrifices that we made in 2018, 2019, makamaka mpaka na 2020, we were making the sacrifices because timafuna kuti tione dziko likusintha. Sikuti chinali chinthu chongonena kuti mungodana ndi DPP basi choke mu mboma, then DPP ikachoka mubwereso ifeyo IMCP ife koma tidziza ononga kuposa DPP. That's not the issue. So for me, my principle is, if timakana ifeyo kunena kuti DPP ichoke, sikuti anthu amadana ndi DPP, amadana ndi anthu ena osokoneza amene anali mu DPP. Ndipo amadana ndi zinthu zimene zimaononga Malawizo, chifukwa chake Malawi anaenda kunse kuti awawa achoke. Amati awawa achoke chifukwa sikuti amadana ndi kala ya chipani chawo, kapena kuti amadana ndi logo ya chipani cha DPP. Anthu amadana ndi zopusa zimene anthu ena ake amapanga, amene amene amaona zonena kuti zinthu zimene zikuononga tikapanda kuzisamala dziko lathuli ana athu lidzakhalira onongeka kwambiri. Ndi chifukwa chaketu anthu anapita kumatemo. Ndi chifukwa chaketu anthu anayithandiza Malawi Congress Party kuti ilowe mboma. The assumption and the belief has been, and the motivation was kunena kuti MCP ikalowa mboma ikachotsa zonse zoyipa zimene DPP imapanga. So when you see kuti MCP yalowa mboma, then pali anthu ena ake awiri atatu ochepa amene timaona ngati tili nawo limodzi kuti we are pursuing this thing ndi cholinga choti athandiza achakwera kuti akonze dzikoli. You see kuti anthu amene ajawa ena ake angoyamba kubwera amba kuononga dziko lija. It makes the sacrifices that some of us we made to be invalidated. Ndo mazifunsa kuti why were we sacrificing? Because that time around DPP mapanga offer ndalama, they still offer. Zipani zina they still offer. Tabwera iwe udzati joine tapinje amene wawa chanchana, they still offer. But now you look into it kunena kuti kodi ntakha kuti neyo nda join anthu ena otathandiza anthu ena dziko ndelisunthidwa. So to us amene tinayika ma sacrifices akulu, the only compensation is when we see the main reason and goal imene tinapangira sacrifice ndicho chikuchikitika. So when you see the president is going akapanga strike ma agreements ndi ma countries ena kunena kuti tipange, for example, G2G kind of arrangement where mafuta akhale opezeka, akhale opezekeratu, akhale ochipa, we celebrate because that's one of the reasons why we were doing the sacrifices that we were doing. Then when we see someone akupita ano kumene kujaku akaikapo akaipa madobadoba ndicho linga chonena kuti madobadoba amenewo alowetsepo zawo, then iwo apezepo china chake chopeza pathupi lawo pamoyo pawo, then ifeyo sitingasangalale nazo zimenezozo. Ndokakhala kuti sunasangalale nazo, anthu amene akupanga zakubacha ena amadzafuna namizira kuti iyayi iwo ndi chipani. Itu Malawi Congress Party sinatumeko munthu kuti pita ukabe. Malawi Congress Party sinanyamukeko nkupita kuti iwe chifukwa chakuti ndiwe SPC lero panga zononga dziko. Sizili choncho. So when we stand against the people who are destroying this country, sikuti tikulimbana ndi boma, sitikulimbana ndi boma. Tikulimbana ndi anthu mubomamo amene akuononga zinthu. So ineyo, when you look at me, I'm just one person, but anthu ambiri ena amakhala ali ndi mantha chifukwa chokuti, like for example the case tikukamba ya Colin Zamba ndi munthu ali ndi mphamvu. Of course mphamvu zake ndi mphamvu zimene zinabwera chifukwa cha position imene ali appointed, but we have to understand that there are people that are powerful because of appointed positions, then there are those
that are powerful because of the influence that they have in the community. Now, some of us, our influence was not coming in for the director. Aye. So my issues onena kuti wina wake angabwere ndikumaliza ndikumaopsezana inetu nasalenda kale. Even if I'm to die today because I'm telling the truth, then I have to die. Even if somebody is going to hate me today because I'm telling the truth, then I'll die a happy man. I'll leave a legacy. And what kind of legacy do you want to leave to your country? What kind of legacy do you want to leave to your children? So, nkhani imene tikukamba pano ndionena kuti tizilikonda dziko lathu. Tisamasekelere munthu wina wake akakhala kuti munthu mmodzi akupanga zinthu zoti zimuthandiza iyeyo ndiye tiziopa zonena kuti iyeyo chifukwa choti afuna zonena kuti aononge zinthu. Ayi. So tipanga understand nkhani iyi ndayiyankhula sindidzayiyankhulanso. Ntchito ndinasiya chifukwa cha ma reasons amene ndinali nawo osiyanasiyana, and part of it the work that I was working yomakonza ma problems ni ma challenges inali yonena kuti inalinso ndi chiopsezo pamoyo panga. Aside of that, ena ntchito sitimagwira chifukwa ati ufuna kungopeza ntchito zilandira salary. No, because as I said, I'm coming from a background imene I've been doing business for some time. So I think nkhani imene ndayipanga responding ndayankha kukotiso inabwera mpaka na wina atandifunsa anamwanazo anamwitsa nazo madzi kunena kuti iye ayi. It's the skills. Tikamapita kunjaku kuma US ku UK right now, olo uli ndi degree yako ya kumalawi kuno ukapita kumene kujako umakapezeka zonena kuti chimene chimakakupangitsa for you to survive ndi ma skills amene uli nawo. Ngati unapita ku school uli ndi chi PhD, koma chi PhD chakocho upanga nazo zinthu zombwambwana kuposa munthu wa standard 6, then why should we go and have a PhD? If anthu a PhD apanga zombwambwana ngati zimene apanga koleni zambazo. Okay. Now, kunali nkhani ya Area 55 imene ndi Magwelo Industrial Park. Nkhani imene ndinayikamba in summary. It was not as detailed as it was supposed to be, and anthu ena anapeza zonena kuti anthu ena anapeza zonena amafuna atengere pa advantage kuti uyuyu sakuzimvetsetsa sadziwa zoti za investment zimayenda bwanji ndi kubwereraso. Department of Innovation ntchito yathu timapita in different ministries, departments and agencies, including my institutions zoti ndi ma state corporations, umakaona kuti mavuto amene ali nawo ndi otani. What are the technical challenges that they are having? How can we be able to solve them? Tinapita ukathandiza kusolve ma problems aku MTL, tinapita ukathandiza ma problems aku Eskom, tinapita ukathandiza ma problems aku accountant general, tinapita ukathandiza ma problems aku NRB, aku road traffic, aku immigration, malo osiyana. So it's in these engagements that we are having that we ended up understanding kuti boma limayenda bwanji, ma processes aboma amayenda bwanji, kodi boma malamulo akayendetsedwe ka boma amayenda bwanji. So now issue ya kalata, ndinaika kalata enano, you can go back and see pa Facebook page banga ndinaika the letter where Madam Colleen Zamba, it was dated on 20th May 2024, where Madam Colleen Zamba anapanga direct MITC kaiwo mphamvu zimenezo amazitengera kuti akuti ipeleke malo ulere. Ndinafuna kunena kuti tisanapite patali, ndinafuna ndikuonetseni zinthu izi. Chinthu choyamba chimene ndinafuna kuti inuyo muchipanga understand ndichonena kuti malamulo a Malawi, munthu ukafuna kupeza malo palibe malo amene amaperekedwa ulere. Ndi chifukwa chake malo amene akufuna asite kuti agwiritse ntchito afuna agwiritse ntchito lese malamulo malo oti imene agwiritse ntchito ngati asite amene aja amapita ku Ministry of Lands kukapempha malo amenewo. And akapita ku Ministry of Lands kukapempha malo asite aja suti malo aja amapatsa ulere, chifukwa choti even city assembly yo ngakhale ili within the government sangatenge malo aulere chifukwa malo sakhala ulere. Okay, then tikapita kukayang'ananso kuti mene alili
MITC amene amapanga za ma investments akafuna kuti iwo atenge pakhale pali malo kuti pali investor amene afuna kuti abwere investoryo kuti adzapange invest china chake, MITC nayonso malo aja ku Ministry of Lands simakatenga ulere, imakapereka ndalama. So they will value malo amakhala ndi evaluation processes ndi zina zotezo. They will value malo and akapanga value malo aja imakhala kuti there is a cost that they put across, then amakalipira malo amene ajawa ku Ministry of Lands chifukwa chokuti palibepo malo amene munthu amayenera kutenga ulere. Olo munthu oti we ufuna malo kuti umangepo nyumba ngati ungapeze malo kandi ku Ministry of Lands kandi kutiko aulere ndiye kuti pali chinyengo china chake chimene chachitika. Palibe malo ku malo kuno amene angaperekedwe kwa munthu aulere. Olo ili chalichi ikamakasaka malo amene ajawa amakapezeka zonena kuti you are supposed to pay. Pamakhala pali ma ground levy, pali ma city rates ngati ili in town, pali ma rates osiyanasiyana, pali ma development fund. Ndiyo kuti ngati kumene malo umene wafuna apange misewu machani umapezeka zoti mukulipira malo. Ndiye ndifuna ndipereke zitsanzo izi zimene ndikunena kuti ngati enawo afuna atsutse abweretse mboni against this asamangolubwalubwa. In chaka cha 2023 Malawi Housing inapeza malo ku area inapeza malo ku area 43 and malo amene wawa atapeza housing aja ifa housing amabanga manyumba baja then ndikumapezeka zoti pena amakulitsa malo amene watapeza anakalipira ku Ministry of Lands. Atalipira Ministry of Lands, they were valuing this malo I think anali ma 20 by 30 plots and anthu amapezeka zoti at the end of the day akalipira development fund yolipira kuboma chani, it was going to somewhere around 27 million kwacha. Now tizipanganso understand kunena kuti pali malo amene amati prime land, ndi pali malo amene amakhala zoti ndi residential, then pali malo amene amakhala zoti they are for commercial ngati amene tikukamba za ma industrial sites zimene tikukamba papazi. So tifuna tikambe zonena kuti ndikambeso za malo ena amene anapezeka zonena kuti analipiridwa. Kubalaka kuli Chinese amene ndi investor amene anabwera ku Malawi kunoko and is building one of the biggest factories opanga cement. Ndi malo amene ali pa area imene is 80 hectares. And munthu amene yuyu Chinese amene yuyu anapitanso ku MITC anapanga ma process onse amene amapangira and munthu amene yuyu anapereka ndalama yokwana 150 million kwacha. So what we simply saying is malo aja akapangidwa evaluate pamakhala pali chance malingana ndi investment imene ikuyikidwa yonena kuti ukhoza kapanga negotiate kuti price maikaji ndikubweretsa zakuti I think ma compensations ndipanga ndekha kodi simungatitsitsireko ndi amatha kutsitsa koma osati kuti malo angapite ulereya. Chimenecho ndimafuna tipange establish ndikhazikikepo. So uyuyu China wakubalakayo anapereka 150 million kwacha. Komanso anapereka ma compensation kwa anthu ozungulira amene amasunthidwa kumalo amenewo ndalama yokwana yodutsa 600 million Malawi kwacha as a compensation. And munthu ukakhala wapeza malo like pakati pa I've seen some friends amene anapeza malo osiyanasiyana mu area 46 mu area 12 mu kulanzi kuja mukapeza malo let's say plot ya 25 by 30 you pay around 160,000 kwacha ku Ministry of Lands imene mapita kuboma, then you pay somewhere around 9 million kwacha as a development fund or 9 million plus as development fund. It depends ndi malo umene alili ndi ma developments amene afuna upanga ndi kuti kandi kukabwera madzi kakukabwera magetsi kakukabwera chani ndi mene ma processes iwa zimayendera munthu akakhala zonena kuti ndi investor akufuna kuti apeze malo. Now nkhani ya Magwero Industrial Park kapena kuti area 55, I really want to be very very quick. Mene inaendera ndiyonena kuti pali malo amene ndiokwana I think ndisanapite kumene koko ndifotokoze kuti kodi MITC ntchito yake mapanga chana. So MITC ndimene mayang'ana zawa ma investors amene amabwera kuti hayi ife ma investor tifuna tibwere ku Malawi tibweretse zakuti iwo amayang'ana ndi amene anthu amapita okatenga ngoma forms amapatsa ma guidance zikakhala nkhani zofuna malo. Iyi MITC ndimene makapeza malo, ikapeza malo muja imalipira like Yamagwero ndi anapeza malo analipira. So atalipira malo amene ajawa iwo aja amakhaza kuti ndekuti title deed
ikhala ili m'manja mwa MITC. So nzazoti ngati pakubwera investor wina aliyense amene afuna kupanga invest, iwo aja ndi amene amapanga sublease malo aja, and this sublease imene amafuna amapereka is supposed to also follow malamulo. Malamulo says the sublease you can do to a maximum of 50 years, and ikakwana 50 years imene mumatha kukaipanga renew kuti ikapitilire. So it's basically a maximum of 50 years. It could be 20 years, could be 30 years, but it's a maximum of 50 years according to malamulo mene zinthu zizimatani, mene zinthu zizimakhalira. China chimene mafuna timvetsetsane ndi chimenecho. China anso chimene timafuna timvetsetsane ndi chonena kuti boma likamagwira ntchito, limagwira ntchito ngati tinene kuti thupi la munthu. Thupi la munthu limene lili lonena kuti maso ali ndi ntchito yake, manja ali ndi ntchito yake, mutu uli ndi ntchito yake, miyendo ili ndi ntchito yake, ndi chimodzimodzinso ndi boma. So tikaona mene alili ma ministries, pa ministry level pamakhala pali minister as munthu wankulu kwambiri pa ministry level to make my decisions. Then from there pali PS amene amakhala is a technical person amene amayang'ana all the technicalities that are coming, and they also make my decisions. Okay. So then within these ministries, pali ministries ena amene lili ngati Minister of Trade. Imene under the Minister of Trade kuli ma institutions ena ngati Competition and Fair Trading, kuli ma institutions ngati awa MITC awa, kuli ma institutions angapo ndithu osiyana. Now, when you look into this, you would see kunena kuti ngati pali ma institutions amene ali under Ministry of Trade, for example, ngati mene lili MITC. MITC imayenera ipange report, ili ndili ma reporting channel ake awiri. Koyamba ndiye kuti you have got the executive imene mapanga report ku board. Ku board kumene kuku ndiye kuti amatenga zinthu kumapititsa ku board, the board is going to make my decisions, and it's the board imene maiuza no executive pangani zakuti mene maendela corporate governance. But also because this is a statutory corporation, it also reports to the comptroller of the statutory corporation. It doesn't report directly to the office of the president and cabinet. Again, it also reports directly to the ministry, the line ministry. In this case, it means mainly Ministry of Trade. So mugaiona Ministry of Trade imene ndio kuli APS. APS amene amapanga so ma directives ndi ma directions kumayuza kuti MITC mutapanga zotani. So there is this chain of command. There is no way mungapeze minister wa agriculture akapanga command wa Ministry of Trade kapena kwa MITC kuti pangani zakuti, because the chain of command ndiyo siyana. Now, when we look into these kind of things, you also see kunena kuti as I said, kuti pali reporting channel osiyana, pali also the chain of command yosiyana, komanso mene zinthu ziyenera zichitike pali malamulo ake mene zinthu zimayenera. Simungapeze munthu akuchoka ku ministry kwina akapereka ma directive kumene sili jurisdiction yake. So, story ya Area 55. Ndifuna ndifotokoze zonena kuti mene kumachitika za Area 55 izizi in the year of 2024, body inali yonena kuti automatically yapangidwa ngati yapangidwa dissolve, because MITC imapanga a new imapanga malamulo annual, like there's a new act, there's a 2024 MITC Act whereby this act inasintha kunena kuti kaudi kapangidwe ka body, kapangidwe seti ka body kazienda motani. So this board sopano according to the act ya 2024 ma members a body kumakhala aikama Exporters Association, Bankers Association, Marketers Association, and then people from the ministries. And anthu amene amachoka kuchoka ku ministry kumene kuku kumachoka Ministry of Trade, Ministry of Lands, Ministry of Foreign Affairs, and Ministry of Finance, as well as the Comptroller of Statutory Corporations. These are the ones amene akupanga constitute this new board imene tikutani, imene tikunena imene. But by this time around, because of this act that was being constituted at this particular period of time, that was about to be implemented, and the functions and how the body is supposed to be commissioned, zinali zote za sintechi. For mbuyo, it was just randomly. Kuti anthu amango sanka kuti akakhale ku body, akakhale ku body, akakhale ku body. Pamene panopa izizi zimapangidwa follow using the act. So this time around, it means the chain in command, munthu amene anali responsible amene akanatha kumayuza MITC zochita amene okhala PS kapena minister wa ku trade.
panganiza kuti ndekuti ngati as a government ikufuna kupanga zinthu zina ndizonena kuti amayenera kuti iwo ajawa apange instruct the minister kapena the PS, then the PS puts it in writing kuti okay IMITC panganiza kuti because it's within the chain command, not jumping the gun. Aye. So when this had happened, awawa atabwerawa anabwera awawa akuti alaiziwa alaizi akuti ndi investor amene wawa amene akuti akufuna kupanga chitukuko chachikulu kwambiri pa area 55. And the allies amene wawa anabwera ndi ma pledges awo kuti they are going to bring about $300 million, and these are the things that we are claiming, and they said they were going to bring this money mu dziko lino la Malawi as soon as possible so that they start doing investing, and that was around somewhere May in 2024, and they said they are going to do immediately. By the way, sukuti pano panayamba kapena kuti kunabwera ndalama zina zizonse kapena kuti anayamba ma process ena aliwosa investment ayi ndiye kuti ndi munthu uyuyu kapena ndi company imene yabwera akuti iwo ndi ma investors, then apapa akoleni zambaza and SPC akupusha kunena kuti akuti company muipatse inuyo title deed ya malo. Title deed ya malo imeneyo muipatse at no cost. What does it mean? It means kunena kuti mukatenga title deed ndikuwapatsa, and actually mukayangana the legal opinion imene ndinayika sodzulo imene ayenera ayitsutse ngati ili yabodza, mwina ndangolemba ine ndangoyipeka, ayenera ayitsutse kuti ngati imene ili yabodza kapenanso ngati kalata ili yabodza, ifa kalata si yabodza komanso that legal opinion si yabodza, ndiyoona ndi imene zilili. So it said kunena kuti awawa akapatenga malo awawa ndikuwapatsa ndi title deed ikhala anapanga create a special purpose vehicle. So this special purpose vehicle ndi imene kutchulidwa kuti Magwero Industrial Magwero Industrial Park. So the proposition was kuti awawa amene abwera ali ma investor awa akuti atenga 65% share ya this industrial park SPV, boma likhala ndi 35% share, koma pa 35 ipa sakuwerengera za malo. Ndiye awawa akwe MITC amanena kuti iyayi pamene pandeti khati kulakwisa chifukwa ife apa pali 415 hectares, I think 417 hectares imene ife as MITC takalipira over 700 chakuti million ku Ministry of Lands. Komanso tikaiona 417 hectares imene tikaipanga divide ndi ma plot ngati ama 30 by 30, you are talking of 49,440 something plots. And tikaona ma 30 by 30 ma plot amene wawa tikaiwerengera value yake nali pa 68 million. Mukapanga ma division ano mupeza zonena kuti plot imodzi ya 30 by 30 it was being costing somewhere around 2,384,000 kwacha, which is ndekuti ka value kochipirapo as compared to zijandi manena kuti 25 by 30 you pay 160,000, then development fee mukapira 9 million. Ijandi makambaso zoti in 2023 kwa area 43 ku Ministry of Malawi Housing anapeza malo and amagulitsa kwa anthu 27 million. Maplot yake ma size yake it's almost the same. So when you look into this you also see kuna kuti the value imene inachitika imene amapanga value they actually undervalued it, because maybe atama MITC imayangana kuti price iyi ndi price imene lingati pa government price, with government value, but they also look into the commercial, because mukapita inuyo kuti mukapeze malo kwa amwenye mitengo yake khala yosiyana ndi imene boma lingakugulitsireni. So they compare that and come up with a fee imene khalengeti kuti ili chapakatikati. So madolo awawa ma experts awakwe MITC amene ali ma directors ndi CEO wawo amene of course position yo panopa inasinthidwa according to the act now is a director general, ananena kuti iyayi ife timaona ngati kuti tipange chonchi bwanji malo wati apange value mene anapangira value kale chonchi ife imene lilipo, then we should put it in writing mu contract imene tikusainirana kunena kuti boma la Malawi lapanga contribute about 72 million tingoti yapanga contribute about $68 million imene li value imene inapangidwa calculate, which I'm calculating about 2 million times my plots over 49,000 something. So they said this is woneke in writing kunena kuti boma la Malawi lapanga contribute this, and this amount imene apangidwa contribute ikaoneke mu mgwirizano umene tikugwirizanawo. Tikamati boma la Malawi likupeza 35%, likutenga 35% share, value yake ichokere ku izizi. SPC ananena kuti ayi sizikuyenera kuchitika choncho, malo wamwe apereka ulere SPV idzango kupatsani 35% share. So they were like no, zinthu situnena kuti uyuyu atenga ndalama investor ndi kupatsa kuboma la Malawi, but it has to be in writing kuti pali malo apapa a value iyi.
value iyi ioneke, iwo achanakakamira kuti ayi sikufunika kuti zimenezi zioneke pena paliponse. Now the question is, ndi chifukwa chani munthu amakanitsitsa zonena kuti paoneke in writing, kuoneka kunena kuti boma la Malawi lapeleka malo amene value yake ndi 140, because I remember as we said kuti malamulo samalola zoti munthu mupereke malo ulere. And if you can go back to the legal opinion imene analemba the attorney general komanso malawyers amene anapanga evaluate, analemba zonena kuti ndinapanga share zithunzi zimenezo, you can check back. Ananena kuti chizungu chake, the report of the feasibility study indicates that, just a minute, and the report of the feasibility study, ndiyambire kuntunda, analemba kuti on the 1st July 2024 at the office of the President and Cabinet OPC, which discussed the effect of my legal advice on the investors' expectation that it would be given free land, and the meeting of 2nd August 2024 regarding the same subject matter. There was a consensus in both meetings that the government cannot legally allocate public land for free. Attorney General amene ndi maloya ndiwozitsata akunena kuti amene wozifandesi ineyo itifandika khala ine munena kuti akuti ndilibe degree koma wanda Attorney General amene akunena kuti there is a consensus in both the meeting up for the 1st July 2024 and meeting up at 2nd August 2024 regarding the matter of giving land for free, kuti ayi the government cannot legally allocate public land for free, and end of the quote. Okay, so this has been said, and Attorney General akunena kuti ayi sisi kuyenera kupanga zimenezi. And he further says the feasibility study for the development of an industrial park was commissioned by the government of Malawi, the Export Development Fund, and the Africa Export and Import Afrexim Bank. Now tikambe nkhani za Afrexim Bank izizi tikunena kuti pali malo amene boma ndilawo, and pali Minister of Lands imene ili custodian wa malo amene ajawa, pali MITC imene mayang'ana za investments, pali EDF Export Development Fund imene so imayang'ana zonena kuti kodi zama investments zimayenda bwanji zili pamenepo. So malo aja muli nawo ndi anu, awo sakubwera ndi malo, sakubwera ndi china chilichonse, koma afuna adzatenge title deed. Akatenga title deed azikagwiritsano ntchito title deed imene yoyo ndi kumapita kumakasaka ndalama, such that chiyambireni cha izizi kuchoka May imene mumu mpakana panopa ndalamazo sizinabwere chifukwa sanazipeze. Agwitsa ntchito title deed yomwe imene tayipereka yaulere ndi atitisekerere. Tikapanda kusekerera zimene zizi atitisekerere, tikakhala sitinasekerere zimene zizi ndife oyipa, tikakhala sitinasekerere zimene zizi we are bitter, tikakhala sitinasekerere zimene zizi tikufuna atimana akuti atimanya Antonio, ndi zimene akunena inetu kunalibe kumeneko ndipo za kumeneko sizimatikuza. But the moment you have this kind of information and you start to begin to understand kuti if we set this precedence yoti wina wake would choose, because now here as we see this letter ya Madam Colin Zamba says, in line with the government of Malawi development agreement with allies for the Area 55 and Martin Industrial Parks, a special purpose vehicle SPV is to be established as a joint venture between the government of Malawi and allies. The Export Development Fund, acting under the Reserve Bank of Malawi, will hold the government shares in this SPV. For the immediate progression of this project, I direct taninakale kuti MITC ma decisions ngati awawa amayenera kuti azipangidwa ku body ya MITC. So how would the SPC direct this? Palibe lamulo limene limampatsa mphamvu SPC to give this direction. Akuzitenga kuti mphamvu zopangira zimenezi. Akuzitenga kuti mphamvu zopangira direct MITC to do an action that is meant to be done by the body, by khala ma meeting a body. Komanso mena amakamba za SPV because kumakhaso amati governance structure ku special purpose vehicle, ku special purpose vehicle ku governance structure yakumene koko palibe pamene panalembedwa kuti SPC adzakhala chair wa SPV, so that maybe we would have said kuti SPC akuyankhula as a chair wa SPV kuti mwina progress inake kuchedwa, then he's going to do that. So when you look mene boma limayendera and corporate governance issues, SPC alibe mandate, alibe mphamvu yomaka user MITC kuna I direct you to give this for free despite the legal advice that came from the Attorney General. Ndio wadelera Attorney General
wadelela corporate governance processes and procedures. Here she's put it upon herself to say ineyo kaya mufuna kasimu kufuna ndifuna ndikupatsani malo ndimalo awa mupereka inuyo ulere mufuna simukufuna. So he says, please note that the transfer of this land to the SPV will be at no cost as it forms part of the government contribution to the project. And now when we go back to the opinion ya Attorney General ananena kuti I understand that the government of Malawi's entities would be required to inject a cash capital contribution of $72 million to the joint venture company for the 35% shares, while allies shall contribute a cash contribution representing 65%. Cash contribution imene tunena kuchoka nthawi imene yoyo mpaka na panopa sizinateke, because as I'm saying, you can do your audit. Ma contract ambiri amene asainidwa motsogozedwa ndi Colin Zamba palibepo amene kupangidwa materialize. Palibepo. Not even emotes. Palibepo imene iku pangidwa materialize. So the Attorney General says, I understand that government of Malawi entities would be required to inject a cash capital contribution of $72 million to the joint venture company for the 35% shares. Then he says, as I understand it, the debt to equity ratio shall be 70-30. Thus, the total equity contribution is expected to be 204 billion. Actually, 204 million, $831,000 cents. I understand that allies shall be responsible for issuing of debt securities. Nonetheless, the land shall be available for use as a collateral security for loans to be acquired by the joint venture and vis-a-vis SPV company. Now, this is what we are simply saying. Akunena kuti atenga malo amene apereka ulere aja awawa allies wa akutenga malo. So munthu wangobwera sana bwere ndalama sana bwere china chilichonse koma akuti ndi investor. Mene wafika muja mukumpatsa malo aulere mukumpatsa title deed ya 417 hectares and 417 hectares akagulisa ntchito as a collateral and security yoti azikasakira ndalama. So it's like boma munthu yulampatsa matools koma iye sana bwetsepo china chilichonse. These are the things zimene tikudana nazo. Tikadana nazo akuti talakwitsa. And the Attorney General says, even though mukunena kuti atenge ulere, additionally MITC paid inalipira 765 million Malawi kwacha, 462,775 kwacha and 50 tambala for the 417 hectares imene muti tipeleke ulere. According to the Minister of Lands, the land may have been overvalued. As I said, kuti lands so nayo so imapanga calculate mwao, pamene MITC so nayo so amapanga calculate mwao malingana ndi imene amayangania. Now, when you look into this, you also find kunena kuti point number 11 ya document imene ndinapanga point imene napanga document imene napanga point number 11 imene kukamba zonena kuti it was agreed with allies that part of the value of the land would be in line with equity. The exact amount was not agreed to. The government needs to propose the same. We could start from 20% to be land value and the remainder cash injection. This is open to discussion among the stakeholders. So remember, anana 35% government is about inject 72 million. So our administration akuti iyai instead of tikapanga inject 72 million tikanganiso ndrama zina chimene tikungwenera kuti feyo tipange tikungwenera titenge land imene ilipo kale 417 imene value yake ndi ya 68 million. Then tiyambire pamene papa potsalapo ndrama zochepa zimene government itani iwonjezera. But the Colin Zamba says no, malo apite ulere then boma likapeze 72 million to inject kuti ikapezeke 35%, according to the document that I share. So you already have an asset that makes a contribution to the 72 million. Munena chichitisa chiwerengera apatseni ulere. Interest yake inali chani kunena kuti chinthu chapeleke ulere? Interest yake inali chani kuti apeleke ulere? I understand that this means that allies agreed that the land would constitute part of the capital contribution by government of Malawi nominated entities. This slightly contradicts what was relayed to me during the meeting highlighted above, that 35% shareholding in the JV company represented the 72 million cash contribution. So I don't know abito kafusa akamunamiza, and here he's putting it in the opinion. But is this going to go in contradicting information? Ndikafusawa akunena kuti kuzabwera 72 million. Ndikafusawa akunena kuti EI land ikunena kuti gwere apa. So
He says, the above notwithstanding, I maintain my legal advice dated 22nd July 2024 that public land, including that which has been designated for investment, cannot be allocated for free. It cannot be allocated for free. Moreover, MITC did not get the land from the Ministry of Lands for free. Attorney General ameneyo, then Michael Nzamba akalemba kalata iyi. Imene mukuiona ili pa 20 May. Akalemba kalata imeneyo yoti, issue it immediately. Issue it immediately. Then ifeyo tikasekerere zimene zozo. Chifukwa tikapanda kusekerera zimene zozo, Bendulo wakwiya Article Nzamba nanchotsa ntchito, anandichotsa kuti ntchito. I resigned. I terminated my contract. I've shared the document that I wasn't supposed to share, but I just have to, so that you have to see. Ena sitting alole zonena kuti ma sacrifices amene tinapanga apite pachabe chifukwa cha munthu wina wanga amene anali ku Nigeria amene now is privileged because of an appointment. Mphamvu zake zikubwera chifukwa cha appointment. Appointment iyo ikatha. Actually that appointment sikumpatsa iye kuti akhale beyond and above the law. Sikumpatsa kuti should act beyond and above the law. So tibwerere ku nkhani ya amene amakamba za special purpose vehicle, because I want to wind up. I did not want to be doing these 1 hour videos. I just wanted it to be 35 minutes, but the details I have to detail, because mene sinapange detail ena maoneka ngati kuti sindikudziwa zimene ndikukamba. Izizi ndi zimene amapanga zoti when you're saying things like this they end up kupita kukauza president mabodza. Then ndifuna zonena kuti izizi tizike pambambana, because even a president would think kuti people have been lying to me about this woman. Nchifukwa ndonena kuti izizi ndabweretsa papazi ngati zili zabodza atsutse, because in my closing this is how I'm going to close this. Awawa asiwo watamuza zoti madam sitingapange izizi, anawakakamiza, anawalembera makalata, which I was privy to. Analembera makalata. Atalembera makalata amene wawa anawuza zonena kuti anamulembera kalata yomuchotsa CEO. I'm deploying you from the MITC upite ukapange sekondi ku Ministry of Finance. So naye CEO ananena kuti aitu palibe lamulo limene ineyo ndikaona, I've consulted my lawyers, palibe lamulo limene likukupatsani mphamvu loti ineyo mungandisunthe kuti ndipite ku Ministry of Finance. Ndiye kumeneko sindingapite. Ngati ndingapite gwiritsani ntchito mndandanda woyenerera kuti ine ndisunthe. Anamulemberanso nkumuwuza zoti ukapanda panga zimene ziti kuchotsa ntchito contract yako sipanga renew, because according to the act ndiye kuti the new term ikuyenera kukhala 5 years for the new CEO. Ndanapanga izizi mwachangu, they said okay, this is what we're going to do. Anapanga feel body mwachangu, body jankuipatsa instruction tachotsena awawo. Ma meeting ena akakhala CEO sana apite kumapita ma directors ena amene ati madam ife sitingapange zotsutsana ndi malamulo. Anthu amene onso anachotsanso ntchito. Anthu amenewo anachotsanso ntchito. So tigwena tidzifunse amalawi, until when is this going to continue? Sitingasiye kuyankhula just because ndine wa MCP. Ndine wa MCP kuyambira kalekale, and I will always be wa MCP. Nabada mu MCP. My grandfather was MCP. And because of what we're simply trying to say here, we will never stop. Apanena kuti ya ikulitiya uko akungalula tiya sakungalula tiya ndi mwana amene anapita kauza mabodza akole Nzamba amugulira galimoto, so she feeds on those kind of things. Amatukwana anthu and amugulira galimoto kuti azitukwana anthu amali kole Nzambawo akutukwana anthu osiyanasiyana. And when we're speaking about this akumayankhula zake zambirimbiri ati attacking me, but those are minor issues ine singamuyankhetiya because alibe munzelu mutu mwake, mulibe mo content ina iliyonse, so we are not at the same intellectual level, we cannot be discussing anything. So akhozo kukamba zimene angakambe atopa, koma ine zanga zimene ndikukambazi atsutse. Ngati akufuna tipite ku court, because ngati akuti Anthony Bendulo akunama, ngati ndikunama ndikuti ndikumuyimbitsira mbiri kole Nzamba, ngati ndikumuyimbitsira mbiri apite ku court. Ndifuna ineyo kwambiri apite ku court ko, so that tikatulutse izizi, because ndi ndima evidence, ndi ndima access to my minutes. I have access to so many things. So ya lero tisire pamene papa. As I've said, if anybody has got the contrary information, also I Bendulo yo akuyankhula chifukwa chakuti ine ndatulutsa maumboni anga
ndatulutsa ma documents awawa ndiye ndikuchallenge kuti amene akunena kuti ndizabodza abweretse ma documents ake, osati zotukwana, osati zoyankhula zambirimbiri. Amene akunena kuti izi ndizabodza atulutse ma documents awawa, amene akuona zoti ndikumulakwira apite ku court, tikakumane ku court. Thank you so much.